Хӑш чухне ҫемье йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкет. Пӗр-пӗрин хушшинче ӑнланманлӑх ҫуралать. Ачасен тата вӗсен ашшӗ-амӑшӗн пурнӑҫра сиксе тухнӑ йывӑр ыйтусене татса пама ҫу уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Чӑваш Енре ачасен шанӑҫ телефонӗ ӗҫлет. Чунра йывӑр чухне 8 800 2122 номерпе кирек хӑш вӑхӑтра та шӑнкӑравлама пултаратӑр. Шанӑҫ телефонӗн специалисчӗ сана ӑнланма, кирлӗ сӗнӳ-канаш пама, йывӑрлӑхран тухмалли тӗрӗс ҫул тупма пулӑшӗ. 18 ҫула ҫитмен ачасем хӑш чухне йывӑр вӑхӑтсем сиксе тухаҫҫӗ ачасен. Вӗсем хӑйсем татса параймаҫҫӗ хӑш-пӗр ыйтусене. Ҫав вӑхӑтрах ҫак ыйтусемпе ку ыйтусем пирки аслисемпе калаҫасшӑн мар, хӑйсен ӑшӗнчех хӑварасшӑн. Ҫав вӑхӑтрах вӗсене специалистсен пулӑшӑвӗ кирлӗ. Ҫамрӑк ҫынна вӑхӑтра пулӑшмалла. Вот ҫакӑн пирки ҫак телефон ӗҫлет. 14-мӗш ҫулта ҫак телефон ҫине 25 пин майлӑ шӑнкӑрав пулнӑ. Вӑл пирӗн республикӑра. 70 проценчӗ шӑнкӑравлакансенчен ачасем, ытларах 14, 17, 18 ҫулхи ҫамрӑксем, ҫамрӑк ачасем. А 30 проценчӗ вӑл аслисем, ашшӗ-амӑшӗсем, тӑванӗсем. Ҫав тери лайӑх май тесе шутлап эпӗ. Хӑҫан ачисемпе ашшӗ-амӑшӗсем сиксе тухнӑ ыйтӑвӗ ҫине ответне тупма пӗрле шӑнкӑравлаҫҫӗ. Ку ашшӗ-амӑшӗпе ачисем пӗр-пӗрне ӑнланса ыйту татса пама тӑрӑшни пулать.